Merhaba arkadaşlar. Az önce yanlış yapmışız. Değil mi Alem? Evet. Şu ikisini mi çıkaracağız, alttakini de mi çıkaracağız? İkisini çıkaracağım sadece. Şunu bir şöyle yapalım. Bir Alem tamir videolarını izleyin. Bir de Alem'le. Eren bana doğru yap. Tamam. Şimdi şunu nasıl? Çıkartayım mı ben? Kanka bak şunu da. Kanka ver. Ben tutayım. Çıkar. Alttaki ters yap. Ters. Ters yaptım dur. Dur lan dur. Yaptım. Dur lan yapam. Ne vurdum lan kafama? Dur lan çek. Dur. Çek lan. Kafama vurdu ya. Oldu mu lan? Dur. Aa, Takayım oldu. vidaları. Takayım ver. Dur lan. Tak. Bismillah. Adam hapishaneye yatmalar gelmiyor mu lan? Ne? O adamın kalbim kırıldı. Ve? Oldu mu? Dur bakayım. Olmuş tamam. Bitince şurada sür bir tane dene. Tamam sen gidebilirsin. Gidebilirsin zaten. Tamam. Abone olmayı unutmayın. Ne yapıyorsunuz? Ne oldu? Abone olmamışız. Bir abone olun da öyle izleyin. Ah tamir ettik. Şimdi videoya geçiyoruz. Dur. Dur bir tane deniz. Dur lan ben deniyordum. Dur. Lan dur. Dur lan dur. Sür. İzliyoruz. Aleni izleyeceğiz. Çok güzel gidiyor. Gel. Dur gel sen bir. Bay bay. Ben o konuda değil. Bay bay.